Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho, Debata Jahowa Amanami, parasi roha, pardenggan basa, na satia mangkaholongi hami. Di parsaorannami sadari on, rap dohot huriam, di tongatonga ni parmingguon na hupatupa hami, huungkap hami ma Tuhan, roha, pingkiran, nang parbinegeannami, laho mananginangi di hatam na badia i. Asi ma roham di hami na pungu dison. Tondimi ma na mian di hami, na mangurupi hami laho mangantusi hatami, asa tangkas hujalo hami, tangkas huantusi hami hatam na badia i. Amen. Horas ma di hita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, turpuk jamita di minggunta sadari on, minggu na palimahon dung Trinitatis, tarsurat di buku panurirang Hosea bindu 1, ayat 2 sahat tu ayat 9. Hosea bindu 1, ayat 2 sahat tu ayat 9, tapaihutihut ma di rohanta, songon on ma didok. Mula ni hata ni Jahowa marhitehite si Hosea. Ninna Jahowa ma tu si Hosea: Laho ma ho, buat ma sada boruboru sibabi jalang, dohot angka tubu ni sibabi jalang. Ai sai didatdati isi ni tano i do marmainan, marbalik sian Jahowa. Jadi laho ma ibana, jala dibuat ma si Gomer, boru ni si Diblaim. Gabegabean ma nasida, jala ditubuhon di ibana sada anak. Dung i ninna Jahowa ma tu ibana: Jou ma goarna si Jisreel. Ai otik nari marlulu ma Ahu di angka utang mudar ni si Jisreel tu pinompar ni si Jehu. Jala Ahu pasiaphon harajaon ni pinompar ni Israel. Jadi di ari na sasada i, ponggolhononku ma sior sian Israel di rura Jisreel. Dung i gabegabean muse ma boruboru i, jala ditubuhon sada boru. Dung i didok Jahowa ma tu ibana: Jou ma goarna nai so hinasian. Ai ndang be marpangulahi rohangku tu pinompar ni Israel, manang marpamuati rohangku tu nasida. Alai marpangulahi ma rohangku anggo tu pinompar ni Juda, jala paluaonku nasida marhitehite Jahowa Debata nasida i. Alai ndang paluaonku marhitehite sior, manang podang, manang hamusuon, manang hoda, manang jolma parsihundulna pe. Jadi dung sirang susu nai so hinasian, gabegabean muse ma boruboru i, jala ditubuhon sada anak. Jadi ninna Jahowa ma: Jou ma goarna Lo-Ami, ai ndang bangsongku hamu, jala ndang hamu nampuna Ahu. I ma sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, salah satu yang paling dibenci oleh Allah dari umatnya adalah ketidaksetiaan. Allah sangat membenci ketidaksetiaan. Allah sangat murka dengan pengkhianatan. Allah sangat membenci sifat dan karakter manusia yang suka mendua hati. Tung sogot situtu do roha ni Tuhan i, molo so setia be bangsona. Tung sogot situtu do roha ni Tuhan i, molo so setia be hita tu Ibana. Walaupun dari mulut, dari ucapan, dari nyanyian, kita selalu semangat menyanyikan. Contohnya nih, lagu ini. Yesus kekasih jiwaku, sungguh kupercaya pada-Mu. I ma molo di ende. Alai di pudi, di pudi nga mardua holong ibana. Di pudi dia sudah mendua hati. Tuhan bukan lagi nomor satu dalam hidupnya. Tuhan bukan lagi yang terutama dalam hidupnya. Tuhan bukan lagi yang satu-satunya dalam hidupnya. Yesus kekasih jiwaku, sungguh kupercaya pada-Nya. Tapi dia percaya kepada dukun. Manitiari molo naeng marulaon, marpanungkun tu sumangot ni ompu, manjujur ari, manjujur nipi, jala porsea tu angka ulpuhan ni hadatuhon. I ma nangkin turpuk epistel i. Kolosse 2 ayat 16 i. So tung hona uhum hamu ala ni i. Ala ni hadatuhon, ala ni sipanganon, ala ni ari-ari ni angka pesta, manjujur bulan, dohot sumangot ni angka ompu. Jadi terkadang kita ini tidak ada bedanya sama seperti seorang pria yang sedang menyanjung kekasihnya sampai ke langit yang paling atas. Kaulah bulanku, botima. Kaulah bintangku. Tanpamu aku tidak akan hidup. Tanpamu aku sama seperti pelangi yang tidak berwarna-warni, botima. Tanpamu aku sama seperti mentari tanpa cahaya. Alai bagasan rohana pret, inna. Ai ndang toho na nidokna i. Beh, molo i ende i da angka amanta i, so i nama. Isorlethon do da. Tung so huloas ho ito dia goar sak. Tung so huloas ho ito sai tumatangis. Asa boha? Asa rap mengkel hita na dua. Alai imana ma na paboto-boto i? Kan? Imana na umgarang mambahen inanta na marsak. Ibana na ummalo mambahen inanta na tumatangis. Ibana na umjotjot mambahen inanta na trauma. Bayangkan, molo ende i tung so huloas ho ito dia goar sak. Pola sian na dao dope ibereng inantana mulak amanta i sian parmeamanna, beh, ajantungon. Di hana ma naeng pastaponna? Gitu kan? Di hana ma naeng doltukonna? Aha ma naeng muse dohononna? I ma ala ni biar ni inanta i. Begitulah sifat manusia. Dan begitu juga perbuatan manusia terhadap Allah. Manusia tidak pernah memiliki kesetiaan. Manusia tidak henti-hentinya berkhianat kepada Tuhan. Yang ada adalah mendua hati. Nang pe naung adong orang ketiga, Alai tong dope didok amanta i, "Jangan kau salah menilaiku," inna do. Udah jelas-jelas itu ada orang ketiga loh. Tetap dope didok, "Jangan kau salah menilaiku." I ma malo ni jolma. Pintarnya manusia menutupi ketidaksetiaannya. Pintarnya manusia menutupi kepura-puraannya. Dan ini pun berlaku dalam hubungan kita kepada Allah. Sehingga Allah berkali-kali marah. Allah berkali-kali murka. Allah berkali-kali menghukum umatnya Israel. Molo di turpuk on, Allah menggambarkan hubungannya dengan manusia itu seperti hubungan suami istri melalui perkawinan Hosea. Allah itu adalah digambarkan sebagai suami yang setia. Tetapi umat Israel itu digambarkan sebagai istri yang tidak setia, yang berkali-kali berkhianat. Bahkan dalam firman Tuhan hari ini, jorbut ni pambahenan ni bangso Israel, bangsa Israel tidak hanya tidak setia lagi pada Tuhan. Bangsa Israel tidak hanya mendua hati kepada Tuhan, tapi lebih hebat lagi dari situ. Bangsa Israel telah melacurkan diri, melakukan persundalan. I do na pinatupa ni si Gomer i. Hosea telah memperistri Gomer. Molo di ayat 2 i nangkin, tajaha ma jo ayat 2 i. Rap manjaha ma hita ayat 2. Sada, dua, tolu. Mula ni hata ni Jahowa marhitehite si Hosea. Ninna Jahowa ma tu si Hosea: Laho ma ho, buat ma sada boruboru sibabi jalang, dohot angka tubu ni sibabi jalang. Ala sai didatdati isi ni tano i do marmainan, marbalik sian Jahowa. Jadi, sifat ni parompuan sibabi jalang, bahasa Indonesianya pelacur, sundal, itu tidak ada istilah setia. Dan dia pun tidak pernah bertahan kepada satu laki-laki. Dia lebih suka berpindah-pindah dari satu laki-laki ke laki-laki yang lain. Ndang olo i martahan di sada baoa. Sai oloan ni do na sada an, oloan ni do na sada on. Adong do jolma songon i, ioloi an, ioloi on, adong do jolma songon i. Songon i ma pangalaho ni bangso Israel. Pangalahonta, molo di turpuk on, itu dianalogikan sebagai Gomer yang suka bersundal, suka berkhianat, melacurkan diri. Itulah kita yang terus-menerus tidak setia kepada Tuhan. Dan yang perlu kita ketahui, angka amang inang, sian ayat 2 i nangkin marsiajar hita, ternyata manusia yang tidak setia kepada Tuhan, dia pun akan menghasilkan generasi yang tidak setia juga kepada Tuhan. Karena apa? Dosa itu menular. Bereng ma da, alak ma boru sibabi jalang, tubu ni angka jolma sibabi jalang. Jadi, orang yang tidak setia kepada Tuhan, dia pun akan menghasilkan generasi, dia pun akan menghasilkan keturunan yang tidak setia juga kepada Tuhan. Orang yang suka berkhianat kepada Tuhan, dia pun akan menghasilkan keturunan yang suka berkhianat kepada Tuhan. Orang yang suka mendua hati kepada Tuhan, dia pun akan menghasilkan keturunan yang suka mendua hati kepada Tuhan. Maka ini harus diputus. I do umbahen na tingki mangarade jamita on, marpikir-pikir au. Patut do hape. Nang pe naung mangolu hami di zaman milenial, dilahirkan di zaman yang modern ini, bahkan hata ni Debata melalui si Nommensen, nga 160 taon ro tu tano Batak, alai sai porsea dope hita tu datu. Sai laho dope hita manjujur ari andorang so marpesta. Sai olo dope hita manjujur nipinta. Alani aha? Kita ini adalah keturunan orang yang sebelumnya percaya kepada datu. Kita ini adalah keturunan orang yang sebelumnya penyembah berhala. Alani do, ini harus diputus. Itu sebabnya, sekalipun berulang-ulang si Gomer itu melacurkan diri, berulang-ulang si Gomer itu melakukan persundalan, mulai dari anak pertama, tong dope iulahon, anak kedua, nai so hasian, nga inna Debata, molo bahasa Indonesianya, loh ruhama, tidak akan ada lagi pengampunan. Tong do ndang diterge si Gomer on, tong dope laho ibana mersundal. Lalu yang ketiga, apa Tuhan katakan? Kamu tidak bangsaku lagi. Molo didok natorasna tu hita, ndang anakku be ho, pigi ho sian jabu on. Molo ninna ma tu hita, hansit do pangkilalanta? Hansit. Songon i ma dipatupa Debata ketika kita tidak setia. Songon i ma muse bahenon ni Debata molo berkhianat hita. Dohononna ma, tidak ada pengampunan. Ndang bangsongku be ho jala ndang Debatam be ahu. Kolose 2 ayat 16 i nangkin itu sangat jelas menerangkan kepada kita. Itulah bentuk perzinahan kerohanian yang kita lakukan sampai saat ini, sehingga kita sulit untuk setia. Mardatu, memantangkan makanan, manjujur ari, maniti ari, manjujur nipi, marpanungkun tu na malo. Molo sai mian dope hita dison, dohonon ni Debata ma muse tu hita, tidak ada pengampunan. Dan kita ini tidak lagi anaknya. Alani do, amang inang, huria na hinaholongan ni Tuhanta. Karena orang yang tidak setia kepada Tuhan akan menghasilkan generasi dan keturunan yang tidak setia juga. Maka ini harus segera diputus. Ini harus segera diberhentikan. Bagaimanakah caranya? I ma topik minggunta sadari on, na mangondolhon tu hita, Debata na satia di bagasan holongna. Tuhan setia dalam kasih. Itulah nyanyian yang disampaikan Naposo Bulung tadi. Kita renungkan, kita ini memang sering jauh dari Tuhan. Saat kita renungkan, kita ini memang berkali-kali menyakiti hati Tuhan. Namun apa? Ada cinta yang tidak pernah putus dan berhenti. Itulah yang kita dapat dari Tuhan. Dan untuk memutus ketidaksetiaan itu, firman ini katakan, kita harus menyatu dengan Allah. Menyatu dengan kasih Allah yang dipenuhi dengan kesetiaan itu. Tajaha ma jolo Hosea 3 ayat 2. Inilah cara Tuhan menyatukan dirinya dengan kasih-Nya yang setia itu kepada umat-Nya, termasuk kita yang berkali-kali berkhianat dan bersundal itu. Ayat 2, Hosea 3 ayat 2, Hosea 3 ayat 2, tajaha ma, sada, dua, tolu. Jadi, hutobus ma parompuan i di ahu, arga 15 rupia, dohot tonga dua tuhuhan eme. Bayangkon. Waktu itu, Gomer sedang melacurkan diri. Tapi Allah memerintahkan Hosea untuk menebusnya dengan harga yang paling mahal. Inilah 15 syikal perak kalau bahasa Indonesianya. Songon i ma Debata mangkaholongi hita asa gotap ketidaksetiaan itu. Songon i ma Debata manobus hita supaya sifat manusia yang suka berkhianat itu terputus dan berhenti. Lalu, apa yang mau kita lihat dari firman Tuhan hari ini? Dengan cintanya yang tidak putus itu, dengan kasihnya yang begitu setia itu, sekalipun berulang-ulang kita telah mendatangkan kemarahan dan murka bagi Tuhan. Dari firman ini, angka amang inang, huria na hinaholongan ni Tuhanta, botoonta ma, boha ma cara ni Debata laho manobus hita, menyelamatkan kita, memutuskan kita dari rantai ketidaksetiaan itu. Dari ayat 2 firman ini kita belajar. Didok, Allah mengasihi kita dengan sangat pribadi. Allah mengasihi kita dengan sangat pribadi, supaya mudah kita pahami. Jadi, tidak ada hubungan manusia, tidak ada satu pun hubungan di muka bumi ini yang sangat pribadi selain hubungan suami istri. Dan Allah lakukan itu bagi kita. Allah memerintahkan Hosea untuk menikahi Gomer, seorang perempuan sundal. Bayangkon jo, sekelas nabi loh, sekelas nabi diperintahkan untuk menikahi perempuan sundal. I ma molo Debata. Karena apa? Dia ingin menyatu dengan kita. Sekalipun kita umat yang tidak setia, tapi Allah ingin menyatu dengan kita. Jadi, dulu marasing dohot hita kan? I do da. Coba jo, dipasikolahon hamu ma jo anakkonmu sampe setimbo ni timbona parsikolaanna, baen ma jo S2. Dung i iririt ma si boru adi na lulusan SMA. Pasti antor murhing bohi on kan? Ndang be na asing. Tor i do kan? Itu. Adong ma hita fasilitas, tardok mamora ma hita. Hape dialap ma si boru adi na pogos, i do kan? Ndang tor marsak hamu songon na tua-tua, ndang be na asing, songon i nama. Itulah kalau manusia. Alai molo Debata ndang dipatupa i. Itu sekelas nabi loh, nabi diperintahkan untuk menikahi perempuan sundal. Perempuan yang untuk dikasihi pun sebetulnya tidak layak. Tapi Allah lakukan itu untuk menyelamatkan dan menebus kita, supaya kita selamat, berhenti dari perbuatan yang terus-menerus tidak setia itu. Allah tidak pernah peduli seperti apa keadaan kita. Allah tetap mengejar kita, mencari kita ke mana pun. Asa mangolu hita. I ma horong ni Debata na setia i. Itulah kasih Tuhan yang dipenuhi dengan kesetiaan itu. Bahkan sekalipun kita tidak layak untuk dikasihi, tapi Allah lakukan itu bagi kita. Itu yang pertama kita lihat dari firman ini. Cara Allah menyelamatkan kita, Dia mengasihi kita secara pribadi. Dia mau menyatu dengan kita. Dia suami dan kita umatnya ini sebagai istri. Sekalipun kita tidak setia, tapi Dia mau menyatukan dirinya kepada kita. Yang kedua, amang inang, huria na hinaholongan ni Tuhanta, tabereng ma muse sian ayat 3. Tajaha ma jo. Turpuk jamita sadari on aha do didok di ayat 3 i. Tajaha ma. Sada, dua, tolu. Jadi, laho ma ibana, jala dibuat ma si Gomer, boru ni si Diblaim, gabegabean ma nasida, jala ditubuhon di ibana sada anak. Dari ayat ini kita belajar cara Tuhan menyelamatkan kita. Dia mengasihi kita tanpa syarat, tanpa alasan. Ndang adong alasanna mangkaholongi hita, alai tobus hita. Bereng ma di ayat 3 i nangkin. Jadi, laho ma ibana, mandok si Hosea. Itu masih beda kasusnya dengan si Musa. Ketika Allah memerintahkan Musa, "Musa, selamatkan umatku dari Mesir, mereka sudah terlalu sulit hidupnya." Apa jawab si Musa? "Tuhan, Kau tahu kan, aku ini seorang yang pendek lidah, tidak fasih berbicara." Godang dope alasan dibaen. Sama halnya seperti Jeremia. "Jeremia, berangkatlah, Selamatkan umat-Ku di pembuangan Babel. Mereka sudah teramat susah. Apa kata si Yeremia? "Tuhan, aku ini kan masih muda. Gak mungkin aku memimpin umat-Mu." Apa kata Tuhan? Sian bortian pe nga hutodo do ho. Tapi Hosea, dia beda. Sekalipun dia akan menikahi seorang perempuan sundal, alai pintor laho do ibana. Kalau bahasa Indonesia, lalu dia pergi. Tanpa alasan, tanpa berdalih, ndang pola adong alasan, dia langsung lakukan apa yang Tuhan perintahkan. Seperti itulah kasih Allah yang tanpa syarat itu. Hosea mengasihi Gomer bukan karena layak. Allah pun mengasihi kita bukan karena layak. So tung tarimpu ala ni uli ni pambahenanta dihaholongi Debata hita. So tung tarimpu ala ni burjunta umbahen na dihaholongi Debata hita sahat tu tingki on. Alasan satu-satunya adalah karena Tuhan mengasihi kita tanpa syarat. Tidak ada syarat yang kita miliki sehingga Allah mengasihi kita tanpa syarat. Hape hita, pagodang tu persyaratan tabaen kan? I do umbahen na jotjot hita, terus ketidaksetiaan itu muncul, pengkhianatan itu muncul. Terlalu banyak syarat dan prasyarat yang kita tentukan. Padahal Tuhan sendiri lakukan itu. Buktikan cinta dan kasih-Nya kepada kita tanpa syarat sedikit pun. Bahkan ketika kita sama sekali tidak layak untuk dikasihi, Tuhan lakukan itu. Na parjolo nangkin, Allah mengasihi kita dengan cara yang sangat pribadi. Dia gambarkan dengan hubungan suami istri. Allah suami, kita adalah istri. Kalau mau hubungan ini langgeng, jangan ada pengkhianatan. Kira-kira seperti itu. Lalu yang kedua, Allah mengasihi kita tanpa syarat. Ingat, kita yang terus-menerus berkhianat ini, tapi Tuhan tidak buat itu sebagai syarat untuk membuktikan dan memperlihatkan kasih-Nya kepada kita. Lalu yang ketiga, angka amang inang huria na hinaholongan ni Tuhanta, sebelum tarjalo hita manfaat ni nomor sada dohot nomor dua nangkin, manfaat dari Allah yang mengasihi kita dengan sangat intim dan sangat pribadi. Lalu yang kedua, Allah mengasihi kita tanpa syarat sedikit pun. Sebelum kita meminta manfaat dari yang kedua poin ini, tapi Allah minta satu hal kepada kita. Dan inilah yang ketiga. Allah mau kasih itu harus selalu dilakukan dengan kekudusan. Maka, untuk mendapatkan manfaat dari poin pertama, Allah mengasihi kita dengan sangat pribadi. Poin kedua, Allah mengasihi kita dengan tanpa syarat. Tuhan mau untuk kita lakukan adalah tinggalkan dan beralihlah dari ketidaksetiaanmu. Beralihlah dari dosa-dosamu. Beralih dan berpalinglah dari segala perbuatan yang sangat dibenci oleh Tuhan. Hiduplah dalam kekudusan. Karena Allah itu sendiri kudus. Allah telah menyatukan diri-Nya kepada kita, maka berpalinglah dari kejahatan. Berpalinglah dari setiap dosa-dosa yang kita lakukan. Ini yang harus kita usahakan dan kita kerjakan. Alani i, ganjang dope tingki angka amang inang. Ganjang dope ari-ari molo diloas Tuhan i. Andorang so didok tu hita, loru hami, tidak ada pengampunan. Andorang so didok tu hita, kamu tidak lagi anakku, maka hari ini, saat ini juga Tuhan mau, berpalinglah dari dosa-dosamu. Berpalinglah dari kejahatan. Berpalinglah dari segala perbuatan yang mendatangkan murka Allah bagi kita. Hiduplah dengan kekudusan di dalam Tuhan. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate di Ho Tuhan. Di denggan ni basaMi na tangkas manungguli jala paingothon hami sadari on marhitehite hataMi. Asa tongtong hami satia tu Ho. Ala satia do Ho Tuhan di bagasan holongMu, na mulahulak manghophop hami ala ni dosanami, na mulahulak mangalului hami ala ni hajahatonnami. Jotjot do Tuhan huhalupahon hami Ho. Jotjot do Tuhan hutinggalhon hami Ho. Jotjot do Tuhan mangido panuturion, mangido hagogoon hami di luar ni hagogoonMu. Tuhan, sesa dosanami, marpamuati ma rohaM di pangalahonami na jati. Unang uhum hami so jolo hupauba hami dirinami. Jangan pernah Tuhan tinggalkan kami sebelum kami melakukan pertobatan yang sungguh-sungguh. Kasihilah kami dengan cinta dan setia-Mu yang tidak pernah berhenti dan tidak pernah terputus. Tuhan, pasupasu ma parpunguannami sadari on rap dohot huriaM on. Marsangap ma goarMu na badia i. Martambatamba ma di hami Tuhan las ni roha. Martambatamba ma di hami Tuhan gogo mangihuthon Ho saleleng di ngolunami. Tiop gomos haporseaonnami. Unang dililuhon portibi on hami. Unang dielaela hasiangan on hami. Dao sian Ho. Asi ma rohaM. Marhite Kristus Jesus, tangihon tangiangnami. Amen.